Yung pinipinturahan nila. Malulupit. Hanap yan. Ibisig. Yun o. Oh, ha? Quality. Walang bahin. Dumi. Ang dumi. Pagka tagal-tagal, tsaka pa lang. Sa bagay, semi-gloss no? Finish na to. Oo. Finish na. Last na, last. Nasa kondo. Aha. Finish. Aha. Finish bracket. May ilaw nito. Ayan, oh. Oh. Ay, hindi pa may ilaw itong kanan, no? Ay, hindi pala. Yan. Ayun, oh. Oh, ha? Pagawa na kayo. Gawa to sa kahoy. Yan, finish. Cladding. Kahit anong finish, pwede. Oh, ha? Oh.